Bon dia na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Glenn Berends. Glenn, bon bini serka nos. Danki, Glasca. Glenn ta presidente di Child, Children Welfare Foundation, ku ta bai hasi, tin algu prepará pa djasabra 30 di September ku ta kaba un di oktober, pero nos mes no ke konta mashá, so ta Glenn tei, p'esei e tei pa bin konta nos kiko ta bai sosodé. Pero Child, Children Welfare Foundation ta un fundashon ku ta para pa bienestar di mucha i ta yuda konsientisashon tokante temanan di bullying, hopi importante. Paso e kos ei ta gewoon inkreibel den nos mundu, pasobra mi no ta papia di Kòrsou so, pero den nos mundu aktualmente no, e tentamentu, kiko e e efektonan, e kiko e ta trese kuné. Gillian, bon bini serka nos. Danki, danki. Mi ke abo ta presidente di Children Welfare Foundation, konta mi algu di e fundashon, kiko boso ta para p'e, m'a konta un pida chikitu, pero bon tiki mas den. Children Welfare Foundation a wòrdu lantá 2009. Door mi defunto tata. Freddy Berends. Freddy Berends, si. Persoon ku no sa ta ken Freddy Berends, tabata doño di Bistro Le Clochard, den Riefort. Yes. Si, ok, dal bai. I despues 2012 mi tata fayesé i e foundation a, ya, para gewoon stil. En 2021 m'a Hasi un proyecto pa Ronald McDonald House. M'a subi Christoffelberg 52 bia. Riba un dia? Tur, no, no, no. No, no, tur djadomingo. Un aña largo gewoon. Un aña largo. Sí, un aña largo. Y e ultimo climb mi tabata para ariba y m'a wak Uspa West y m'a bisa mi ta bay hasi algo. Y despues mi no tabata sa echt, mi tabata sa, pasobra e ta un proyecto cu ta echt afecta mi tambe antes cu mi tabata mas chikito, un un tema, dus mi tabata sa mi ke haci esey, exactamente kico mi no tabata sa ainda, pero lunes y lunes a pasa, mi bisa bo sa, mi ta bay tuma e experiencia cu ami tabata tin ora mi tabata tin dieskuater aña na Suiza, cu mi a wordo di bullied seis, shete, ocho luna largo y mi ta bay core oost pa west. Nos a implementa pakico oost pa west, con nos por haci, ok, uiteindelijk el a bira un simbolische run. E ta gewoon, bo sa mi ta cuminsa na oostpunt cu e ta sucu cu ya mi no tin yudansa un mucha cu ta wordo bully of gemisbruikt semper ta su so e no sa unda e mester ya yama pa yudansa dus esey ta e simbolische pakico nos ta cuminsa na oostpunt ma ora mi ta bay core mas y mas mi ta bin den bewoonde wereld ya e ta significa cu un mucha cu ta Kuminsá papia e ta bai haña yudansa i asina ku mi ta bai na Watamula mas i mas yudansa mi ta haña. Dus esei ta e simbolische run. Dus mi no ta bai di un, sowieso mi no ta bai di un start pa finish, mi ta bai un start pa un nieuwe start. E tin unifikashon. Unifikashon, si. E simbol ku un mucha ku ta wòrdu tentá, ku ta mishandeld algu, e ta bai, e ta kai den un un buraku asina Skur e ta gewoon su so, su so, su so, e no sa kon e mester sali. Dus esei tur mucha of in mi kaso ama sali, ya, i mi ta moedig tog tur hende aan ku ya bin Watermula dia un di oktober pa moedig mi aan pasobra si bosnan ta moedig mi aan bosnan ta moedig e mucha ku ta wòrdu tentá aan tambe, si, si. I kon kon nos hendenan por kontribuí Na e prome ku nos bai un tiki mas den detaye riba parti di bullying ku tur loke ku Children Welfare Foundation ta hasi, kon por kontribuí na e. Uiteraard e no ta un fundraising, ya. Nos ta in samenwerking ku overheid, ku SOAW, ku justitie. Het is een private public venture. Nos a kuminsá ku, ya, Children Welfare Foundation ta un foundation i e proyekto ta yama Nomishi. Afblijven i don't touch. I ja, ora mi ta kaba kore, manera mi a bisa, e ta un new start. Mi ta geef over e symbolische stokje pa e overheid i nan ta bai sigui ku e proyekto. I nos manera Children Welfare Foundation nos ta purba yuda, sowieso tur kos ya mester sèn, dus si e overheid ta bin ku un proyekto, workshops pa ouders, kon e ouders ta bai por bai gaan om ku e situashon ku na si nan ta wak ku nan yu ta wòrdu di bully i ya ayanan Children Welfare Foundation zou bereid zijn om bepaalde fondsen uit te werven i p'esei hende por doneer. Ja. E ta keme e e loke ku bo ta bai hasi dia 30, djasabra dia 30, ta mas bien un konsientisashon. Sí. Krea e awareness, krea Exactamente. e konsiensia. Esei tambe i pa mi mes ta un terapia tambe Pa kiko a pasa ku mi? Bo tin ku, bo, bo ta den te, bo ta, bo ta sinti e efektonan ainda? Sí. Di ora bo, sí, ora bo ta. Menos i menos, pero el a dura hopi, hopi aña. E Christoffelberg, esei a yuda mi pasobra mi nunka a papia di e kos ku pasa ku mi. Ni mi mama, ni mi mama, mi a papia ku mi mama dos luna pasa, promé bia. Promé bia? Di loke ku a pasa bo? Sí, e semper tabata sa ku tin algu, pero mi nunka papia kuné, no. No. I no ta un kos ku lo bo tin gana di papia di dje tampoko? Sí, awor mi ta open pa papia. Bo ke konta nos ta ke a pasa? Sigur, Laga nos tende. P'esei e ta e Christoffelberg a kambia e sentimento kiko mi tin den mi pa open up gewoon. Sí. Ya, mi bisa mi a nasi na Kòrsou. Ku shete aña m'a bai Suisa ku mi mama i mi ruman, pasobra mi mama ta di Suisa. I tur kos tabata bon i letterlijk di djabièrnè m'a bai kas, djaluna mi bin skol e kos a kuminsá ku dos, tres mucha, mas i mas mucha a kuminsá tenta mi. In the end segun mi tabata 35 mucha. Mi tabata. Tin amigu, pero ya den e proces mi amigunan a dicidi pa bay cu e grupo grandi ya pa invita cu nan tambe ta borde di bully. Ok, tur dia tentamento, pero tur dia bin scol, caminda na scol, nan no a mishi cu mi nunca, pero nan a kibra mi bicycle, ora tin gym nan a tira mi paña afo, Nan a, ya, si bo tin 20 hen, 20 mucha dilanti di bo, si nos ta kibra bo, bo ta nada, kiko, kos asina. Dus, di un happy child m'a bai den un very dark place. No? Gewoon, mi no tabata social mas, m'a sera mi mes den, den kamber, mi no ke hasi nada mas te m'a subi e dak serka mi ouders kas. Mi no por a mas. Pero dor ku mi ta mental basta fuerte, m'a sinta einan, ya mi mama bin kas mas trempan, el a wak e, pero e nunka ègt a puntra mi, pakiko bo a sali? Pakiko bo a bai riba e dak? Te dos luna pasá ora m'a bai Suisa m'a kont'é, sí. I kon bo a bai riba e dak? El a, ya, e tabatin un schuldgevoel, sowieso, m'a bisa no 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 tin un schuldgevoel. Hopi hende den e proceso, hopi hende ta puntra mi tambe pakiko bo no a bisa mas trempan. Well, e ta dificil si bo ta 14 aña y bo ta wordo tenta pa bay seca bo tata of mama y bisa hey, tal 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 cos, nan ta bay scol, nan ta papia y e cos ta bira mas pio. E ta bira pio. Pero achteraf gezien had ik het maar gedaan, pasobra di e porta di e shete ocho luna Si nan a tuma akshon, al bira por ta dos so, pero mi no sa, pero mi mi ta muda tur mucha of no ta mucha so ha, ta na trabou tambe hende grandi ta wòrdu tentá, dus tur kaminda, dus pero mi ta muda tur hende aan no No tene e kos aki den nos, schaam je niet. Ja, open, bai papia ku un life coach of un psichiater. Tur hende ta pensa semper, Hesus, mi mester bai un psichiater pasobra mi no ta bai papia. Macho mi ta, no? No, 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 no. Es niks met Buska macho te doen. yudansa. Buska yudansa Buska pasobra yudansa. e, e, e efecto mental, it's not a joke. Sí. Pero Guilen, dikon bo tabata wòrdu tentá? Pasobra bo a bini di Kòrsou, bo bai. No, esei tambe hende ta Puntra mi, pero ya, manera bo ta wak, mi tin wowo blauw, mi ta papia Zwitsers Duits 100%, is mijn moedertaal. I ma mi no sa, mi tabata mi mi tabata un easy target, pasobra ami tabata esun un di dos tres chikitunan den den klas of den skol. I m'a reach out dos tres aña pasá m'a reach out na dos di e gainan. M'a puntra pakiko bosnan a tenta mi, pero nan no echt bisa nan bisa ya nos a vervel nos mes, pero e vervel nos mes no tabata echt e antwoord ku m'a buska. Dus ainda mi no tin e antwoord, pero mi ta den un better place si, pasobra mi ta papia open kiko a pasa ku mi. Dus mi no ta skam mi mes at all. Pasobra ya no ta mi fout eigenlijk. Ja. I kiko kiko bo por hasi, kiko bo ta hasiendo pa bo yuda otro hobennan ku tambe ta wòrdu di bully, ta wòrdu e parti di violensia di mucha, ki bo ta hasi den e kaso ei? Pasobra e fundashon ta mas dirigí riba mucha, pasobra bullying ta general. General, si. Si. Kiko den bo kaso bo ta hasiendo pa yega na nan? Wèl, kos ku ami no por hasi, mi no por kambia mundo. That's impossible, pero mi por lit a spark. I e spark ku mi ta lit of nos ta lit manera e No Mishi team, nos ta bai ya entrevistanan, ya mi ta papia open kiko a pasa ku mi, mi ta papia open tambe ku mi yu, mi yu di dies aña sa kiko a pasa ku mi, mi a bisa bo no mester schaam bo mes. E tambe tabatin un situashon na skol par di luna pasa ku Mas sinti. Wak, e ta, si un yu ta bin kas, e ta bisa, ey, nan ta tenta mi, of nan, nan ta bisa mi kèts, no. E, si, e ta, promé ta e kèts, despues ta e shirt, despues ta esei, esei ta vret den e yu, e, e no ke bai mas. Dus mi yu a bin mes ora serka mi, el a bisa si, tin tres mucha ku, mi no recorda ègt mas kiko a pasa. Mes ora mi a bai skol. Mes ora mi a tuma akshon, mi a bai papia ku e hoofd di skol, Nos a papia ku e oudersnan di e muchanan ku a pasa i si asina nos a logra i awo mi yu ok el a bai groep shete otro juf tambe pero mi nunka a tende nada mas e ta bai felis na skol e e yunan ku a posa nan a bisa kos por ta nan no sa ku nan a bully mi yu pero el a hurt mi yu si pero awoki. Nan ta bon amigo, nan ta hunga ku otro. Mi ta papia ku e ouders tal en tal bes, hopi, pero bo sa tuma akshon mes ora, no laga kos pas, pasobra e kos ta bai por ta hop, por bira hopi, hopi grave. Sí. Awor abo ta un mayor, kiko e mayor por hasi? Paso segun mi, mi sa ami tambe ta mayor, mi tin dos yu, anto segun mi ta e forma kon bo ta lanta bo yu, Bo yu ta bai tenta of mi ta robes? No, niet helemaal mee eens pasobra mi ouders a lanta mi bon, pero uiteraard bo tin, bo tin situacionnan, pero e cos tambe cu ta un problema hopi grandi ta social media. Den mi caso nos no tabatin social media, pero uiteraard si un mucha ta tuma su ouders semper manera voorbeeld, ya. Dus si un mucha semper ta wak ku tata ta tenta, no sa, a bisa un kachó na kas, ta dal kachó na kas, e yu tambe ta bai dal kachó na kas. Dus pa mi ta kere e ta hopi importante, p'esei tambe Children Welfare Foundation ku e overheid Nos ta bezig ku si overheid ta ke traha workshops pa ouders ta hopi importante ku ouders no ta pensa van dat zou wel. No, nan mester echt bai wak. Mucha nan ta. Mucha nan ta. Si, mucha, si, si ta ta mucha nan ta. Si, esei ta e kos fiho ku nan ta bisa. Pero no, e ta e ta e por yuda e ouders tambe wak kon nan ta bai om ku e situashon i tambe pa wak e ouders van oh si. Esei mi ta hasi fout tambe na kas. Ami mes tal bes mi ta wak mi mes van, oh shit, ya, mi a hasi algu fout. Papia ku mi yu, mi bisa no, mi no hasi, mi no ke akshon asina, pero ya. Segun mi ta, e ta kuminsá manera bo ta bisa, segun ami e ta kuminsá for di kas, kon pasobra abo komo mayor ta bo ta ehèmpel di bo yu. Bo ta ehèmpel si. Bo ta ehempel di bo yu, pero e yunan tambe ta nan ta hopi bia na skol. Skol, si, nan ta wòrdu influensiá. I e e hoofd di skol òf e juffrouw di skol, e ta tambe ta importante ku nan tambe ta haña workshops kon pa nan sa kon nan mester bai om ku un situashon si algu tin un situashon. Pasobra bo tin bullying tur dia, pero bo tin bullying por bai hopi leu. Hende no por imaginá. Ami ta papia di eksperensia, si bo yu ta wòrdu tenta 8 luna largu tur dia aki riba, e ta e ta e ta krak, e ta krak bo, si, e ta krak bo, si. O Glenn, kiko ta mas, kua ta esun mas difísil pa bo handle kuné? Bullying, abuso di mucha òf violensia doméstiko? Tur. Tur ta mesun kos. Tur ta onakseptabel. Onakseptabel, si. Ora, ja, gritamentu tambe. Onakseptabel. Un yu mester tin un bida, bo sa. E ta, e ta, nos toekomst. Nos mester trata nos yu e toekomst pa nos, mi ta bisa Kòrsou aki pa e pais, e future generation. I si bo ta krak nan af, kansloos. Si. Asina mi ta wak, si. Ban papia di dia 30, ya sabe di nos ta laga e parti tristu, maar nos eta ya tin bia. No, e ta realidat gewoon. E ta realidat, anto nos tin ku komprondé ku no ta na Kòrsou so, ta tur kaminda rònt mundu e kos aki ta. Na Suisa, dus. Na Suisa, si. Tin bia nos ta kere no ta na Kòrsou. I no ta middle class, high class, low class, e ta tur kaminda e ta pasa. Si. Si. Ok, ban pa dia 30. Kon e ta kuminsá? Unda bo ta kuminsá? Konta mi algu di dje. Ok, dia 30, uiteraard, e run ku nos a palabrá, e simbolische run, mi ta kuminsá na Oost, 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 Oostpunt. Oost, te na Oost, te punto di Kòrsou, punto, punto. Kasi yega Boneiru. Danki na familia Imal ku nan a pa mi por usa nan tereno. Ja, ta 15 kilometer. Mi ta kuminsá 8 or, 9 or anochi. Dor ku, ja, e ta asina kalor, nos mester a bai mas anochi. Mi plan tabata kore mas den dia, pero legu mas esei. Nos a kuminsá 8, 9 or anochi i mi ta bai kore tereno di Willy Maal, familia Maal, i ja, mi ta sali bai Santa Rosa, Gosieweg, Winston Churchillweg, Segu i sigui bai Watamula. I yega Watamula sowieso 8 or di mainta, esei ta e final, final ku mi ta yega. Anto einan lo bai tin algu, bo ta wòrdu risibí? Si, uiteraard, e último 500 meter mi yu ta bai kore huntu ku mi, esei si ta úniko persona ku ta bai kore ku mi. For de rest ta Un hende no por bisa bo, mi na mi join bo, No. e ta bai. No, mi no ke tampoko, pasobra mi ta den mi pace i esei ta keda gewoon zo i kua vergunningen tambe ta difísil. I ja, ora mi ta yega Watamula, mi ta, ja, manera mi ta bisa, mi ta start i mi ta duna un new start. Mi ta draag over e stokje pa e minister ku tabata tambe aanwezig. I mi ta spera hopi hende, otro hende tambe. Pa Pa risibí nan. Laga nos demostrá e nieuw, manera bo ta bisa e nieuwe start, e komienso nobo. I bo ta bo so lo bai ta riba kaya òf lo bo wòrdu No, mi kompañá? tin mi tin mi team, mi tin dos bicycle i mi tin pick-up ku dos, tres hende den dje. Si. Ke men bo ta mardugá riba kaya aki si? Si, ora tur hende ta na fiesta. Fiesta, fiesta, A mi ta una, kore. dos. Abo ta koriendo. Si, pero e ta gewoon, si, e esfuerso, no? Esfuerso gewoon, m'a train un aña largu. M'a kore den mi training 1200 kilometer kaba. Dus e ta un esfuerso ku mucha ta Si, esfuerso ku e mucha ta hasi, e ta hasi tur dia, si. Si, manera pa ta bisa e pa konsientisá trobe nos hendenan di bullying. Ke men di Bullying, kon otro. Kon skur, kon den e hol asina skur ku bo ta drenta pa motibu di ku bo ta wòrdu tentá. E ta un kos horibel. E ta un kos horibel. E ta. I nos mi ta spera ku e proyekto aki nos ta logra, bo ta logra konsientisá pasobra no ta bo so, ta ku tur hende mester yuda den e kaso aki. E team tras di bo tambe ku ta yuda pa konsientisá nos hendenan pa pan kaba ku bullying. Un kaminda mester kuminsá. Mester kuminsá, no? I ya despues spera e snowball effect ta bin, ja, mester bin pasobra het is nu of nooit. Korekto. Pero e fundashon, bosan ta risibí donashonnan pa proyektonan ku bosan tin? Si, sowieso. Tin hende ku ta sponsor kada kilometer ku mi ta kore. Ja, tin kompania ku a gewoon a sponsor un bedrag. Dus uiteraard. Elke donatie is welkom. Ta welkom, si. Mi a komprondé ku e number di kuenta na Banco di Caribe ta 34 700 301. Ja. Anto ora bo hasi e donashon e ta bai riba nòmber di Children Welfare Foundation. Riba dje ta bai. Ja. Paso no ta esaki ta úniko proyekto ku bosan tin, bosan tin hopi proyekto mas. Si. Ok. Ja. Bon. Ja. Interesante Glenn pa kombersá ku bo. No, masha danki pa toma e tempu. Si, no, sigur. E kosnan ku nos tin ku habri e plataforma pa mi sa kiko tentamentu ta. Ami a bai pa mi, mi tin dos yu, un yu muhé un yu hòmber, pero pa esun hòmber mi mester a bai skol dos bia. Un bia na skol di fundeshi i otro bia na skol avansá pa tentamentu. Anto komo mayor si mi tin ku konsehá no pasobra ta yu hòmber, manera bo ta bisa no macho mucha ta. Chòm bo ta! No, nan tenta bo tenta nan bèk. Mi ta kere ta si nos tin ku bisa nos yu. No. Ta si nos tin ku bis'é. Nos tin ku tuma un otro aserkamentu Sí. den e kuadro ei. Ya, m'a bai skol. Anto m'a bai skol mi ta kaba para. Sí. Pasobra ya, tambe den e e proseso aki m'a hala un konversashon ku un otro mucha hòmber ku tabata otro banda, dus e tabata e bulier. I e ta duna workshops na skol pa bisa tur e mucha no hasi kiko ama hasi. Wow. Esei tambe a. Esei tambe ta hopi interesante. Si, hopi interesante. Nos lo trese den nos programa tambe. Ja. Kiko ta nifiká bo tabata un bulier, anto awo abo ta duna un duna charla pa bo konsientisá otronan pa no tenta otro. Si. Interesante. Sí. Glenn, danki Waleska, pa masha danki. comparti cu nos. De Y nada. nos ta bay sigui bo, nos ta bay purba keda lanta dia 30. Pero mas cu tur cosa mi ta kere nos mester bay topa bo na Guatemala, Guatemala, dia sí. prome di october, ocho ora y meinta bo ta Sí. yega Ibou. Y mi ta spera cu hopi hende lo join Glenn e anochi, e mainta ey na Guatemala, bay tope Ibou. Pa nos mustra ku nos tur ta forma un moketa kontra di bullying, kontra di maltrato doméstiko i kontra abuso di mucha. Ja, exactamente. Danki Guylaine. Danki Valeska. Sí, danki nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra i ti otro siman.